Shalom. Selamat hari Minggu di Hita Sudi. Tapukama parminggu tahun Parjolo martang yang mahita di bagasan rohata di ngatabe. Amin. Marende mahita sian bukuende 44 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadian atu mopa langit dohot tanaon. Amin. Marolop-olop maho jala marlas ni roha ale borusion, aida ma naro maau, maringanan di tonga-tongam, nida Jehovah, haleluya. Haleluya.
martangyang mahita, ali amanami jala debata nami, namandok moliate dohami tuho sian nasaro harami, ari suruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na paluawan hami sian dosa dohot hamatean, hupangi dohami sampai tiur jala rajai marohanami marhite-hite ton diperbadiai, asa unang hu rohanami mida hamet metonai, urupi hami asalam hutanda hami ibana raja nang roi, si sombaon ni sandok jolma ni dilihat portibion. Amen. Marende mahita sian buku ende 40 ayat 1 ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata natar surat di buku Injil Nisim Matius bindu 10 ayat 41 142. Namanjakon panurirang alatar goar panurirang dapotan upan di panurirang. Namanjakon partigor alatar goar partigor dapotan upan di partigor. Na painumon aik tabar satau tu sahalak sian akan namet meton alatar goar sisi aku ibana na tutu si tutu do na hudok hontu hamu dang na mago upana ido anggo sahatna atong rap mangido gugo mahita lau mangolsa ali tu ande bata saya pargogoy mahami mangla na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita sian buku ende 171 ayat 1 2.
Guriani tuhata, romahita tu adopani debata, tatopotima dosata, martang yang mahita. Ali amanami jala debatanami na dibuanu agijang para sirohana sumurung bidahami hupar hatutu jala hutopoti hami dodo sadohot pangalesion nami nagodangi di jolom tatap hami marhite-hiti asini roham jala sesama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak-anak holongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami amen tabegema hata baga-baga taringot tu hasesando serta para siroha jala pardenggan basa do Jahoba lambat tarimas jala paris para si goroha godang dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata janang dang dibaloson tuhita hombar tu akka hajao totta songan asi ni roha ni ama-ama mida anakna asi ni roha ni Jahoba di akka namak habiari ibana hasangapon ma debata na dagijang amen. Marinde mahita sian buku ende 210 ayat 2 dohot ayat 4. Tabege mahatan di debata terpuk ni hari mingguan imana dielet sian surat panurirang Yesaya bin Dupitu ayat 11-16. Mar singkat sorry mahita. Aku ninidok Jahoba ba mandok si aha songonon. Pangido sada tanda diho sian Jahoba de batam.
Pangido sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi ni nasi ahas mak, dang olo au mangido as unang ujuni Jehovah. Jadi nasi Jesaya ma, ua tangihon hamu ma, alepino parnisi Daud, dang dobe saya hamu paururuhon joma, do debatakku nang dojaan muna. Di baheni apalah Tuhani sendiri mak mangalehon sada tanda di hamu. Ida mak, gabe-gabean mak sada nabut mambar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenonna magwarna Immanuel. Matega dohot kuniloba panganonna, paima diboto mambolok ke najat, jala mamilit nadenggan. Ay tagan so diboto dakdana kidope mambalokon najat, jala mamilit nadenggan. Tarulang matanoi na ni rajaan ni na dua raja hina biaran mui. Ido anggo sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marende hita. Tidakon maha persyatai songan nahina tindakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah
Ao Porcea de Jesus Christus, anak debata Jehovah nasasadai, imannya tumbiwan si Maria, na gabi-gabian senton di parbadia, andorang suhabubuan, hido tuhata, teman dan herbi, pangumani 100, nate terpajak do ibana di habu mersina, atu banatoru tanu, namula ngolo di hari patuluhon, namana itu surgo, lahudu siamon debata Jehovah, amanai parkuguna satu sani disima ibana pai mamulak sogut pangumi ala no malu mati au Porcea ditondi parbadia jala adong sada huriana badia huria hatopani halak Kristen akan abadia dawat nyasesan ni dosa penyakit ni mandok mau lesok kedaging dialap mati dawat ninggalon harus sudah amin. Tabegema tikting huriatta sa mingguon. Warta Jemaat Minggu tanggal 18 Desember 2022. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Advent keempat, yang artinya minggu keempat penantian kedatangan Tuhan. Topik minggu, Tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah, sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Jemaat sakit diimbau bagi seluruh warga jemaat bila ada anggota jemaat yang sakit agar menginformasikan ke Sintua sektor masing-masing. Persembahan diakonia periode Desember 2022. Pada kebaktian hari ini Minggu 18 Desember 2022, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan diakonia periode Desember 2022. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Natal keluarga. Pada hari Jumat 23 Desember 2022 pukul 19.30 WIB di rumah jemaat masing-masing, seluruh jemaat diharapkan untuk melaksanakan Natal keluarga. Persembahan yang terkumpul boleh diserahkan ke gereja atau ditransfer melalui rekening HKBP Cawang. Untuk acara akan dikirimkan melalui WA Group. Natal umum HKBP Cawang. Pada hari Sabtu 24 Desember 2022 pukul 7 malam, gereja kita akan mengadakan Natal umum, yaitu peringatan hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Marilah seluruh jemaat hadir pada ibadah perayaan tersebut. Pesta Natal pertama pada hari Minggu 25 Desember 2022 pukul 10, gereja kita akan mengadakan pesta Natal pertama, yaitu peringatan hari kelahiran Yesus Kristus. Marilah seluruh jemaat hadir dalam kebaktian tersebut. Perjamuan kudus. Pada hari Minggu 25 Desember 2022 setelah selesai kebaktian minggu, gereja kita akan mengadakan pelayanan perjamuan kudus bagi seluruh jemaat yang sudah menerima peneguhan CD. Marilah kita ikut serta dalam perjamuan kudus tersebut. Pendeta Parlado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun pada minggu ini. Untuk laporan keuangan dapat kita lihat di Mading atau di WA Group. Demikian warta jemaat kita minggu ini. Terima kasih. Tabegema ende puji-pujian sian punguan perempuan.
Marende mahita sian buku ende 38 ayat sada dan seterusnya huhut papungu peliata. Hallelujah.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Dihamu damang dohot dainang, alani nyondo baru au parjulu marjamita dison, jadi ia au guarhu Pandita Andreo Raja Guguk, inata tongdo Pandita Lydia Buru Butar-Butar, sonari martugas di HKBP Cawang Doau, alai molo inata lagi studi belajar membuat S2 di STT Jakarta. Dua ma dakdanak dihami ima boru, dua cah jala baru dope au hami pindah sianon baru di bulan 11. Pindah sian molo inata Pandita Resort di Simalingkar B, Medan, molo au sian dosen Sekolah Tinggi Bible Fruit di Lagu Buti. Jadi songoni mak boy perkenalan si kata asa marsi tangyangan mati tang, namang marsi tangyangan mahita di bagasan Tuhani. Jadi au hami mandokon selamat Advent mah dihita salutna. Hamu damang dot dainang hurian itu hata di minggu Advent pau patonon hatani debata dihita ima tar au surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus natarjou gabe apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli nasian debata. Ima di parbaga-bagahian di akka surat nabadia marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anakna Yesus Kristus tu hatai. Na tubuh sian pomparan ni si Daud ia dagingna. Naugabe tadap anak di debata. Na marhagogon makihuton tondi nabadia dung hehe ibana sian hamatean sian ibana hujalo hami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon pangoloyon di haporseaon turoha ni saluhut bangso ala ni guarnai sian nasida do nang hamu na jinou ni Yesus Kristus mandapoton akka na hinaholongan ni debata jala akka nabadia na jinau nai na dihutarom asini roha madihamu dohot dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus ima sahatna dihamu damang dot dainang dihurian itu hatta di minggu Advent pau paton marhite turpuk taon ima nasian surat Rom naing dipangido do tuhita na parjolo asa lambagas mahita mangatusi mananda Yesus Kristus si paluai ima na parjolo na paduahon ikon ta respondo jauh-jauh ni debata tuhita sian dua poinon ma tona Advent pau paton laho mangarade paimahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus padua halion buasa dua halon alana lam jonok ma haroro ni Tuhani ima guarna Advent pau paton. Jadi molo Advent pau paton molo tabereng di son adong do lilin gabe opat lilin ma nama ngulu opat lilin baru madi Natal lengkap sikop do lilini mangolu lapatana lilin gabe tanda mangolu dungi di balik muse tiki mamestahon Paskah hita hamatean ni Tuhan Yesus jadi turun lagi
turun. Lilin yang tadinya menyala 4, di Minggu Pasyong 4 turun, 3, 2, 1 mati. Jadi Tuhan yang hidup yang telah mati karena menyelamatkan manusia. Ima tandana na lilin na adong di jolota. Alani marhite turpuk taon molohita aka halak na porsea alani haroro ni Tuhan Yesus Mesiasi lapatana berarti ikon tambah mak parbinoto atta taringoto isedo naing roi. Isedo nanaing roi. Molo tabereng di sian ayat sada 2 tolu takas do disi diboto si Paulus isedo sasitong na Jesusi. Unang holan hita mamboto holan guarna Jesus. Ay pasepak bola tong do guarna Jesus. Ido kan? Si bolis pe tongdo didokon Tuhan, Tuhan Yesus. Alai ikon taboto do ise do Yesusi. Takas do di sitarida di paboa si Paulus marhitet surat di Rom didokon tuhita di patorako tuhita haroro ni Tuhan Yesus Kristus ima laho menggenapi sian padan narobi. Lapatana nunga adong paniraring dubuat panuri rangon taringot tu Yesus. Jadi sudah ada nubuatnya sian padan narobi. Alana damang dot dainang molo adong do sosok sentral di toko-toko ni agama biasana gabe panurirang ima alani hasaktion kesaktian itu kan karena kesaktian dan alai molo di kita di Kristenon sikop do dia bisa melakukan mujizat, dia mengajarkan yang baik, tetapi yang paling penting juga adalah dia sudah dinubuatkan dari Perjanjian Lama marhite panurirang. Napa duahon melohita lau menanda naro Jesusi ikon taboto do Yesus ni ise do na paima diharoronai. Yesus siapa? Alana godang do dison ilmu cocokologi diboto damang do dainang ilmu cocokologi. Hah? Ilmu cocokologi nion mak guarna ilmu yang agak-agak miring lah saya bilang. Jadi kita menafsir Alkitab tidak melihat konteksnya tetapi melihat dari keinginan kita, hasrat kita. Nion mak cocokologi. Adong tersurat di sini. Adong do Andre berarti memang di jode bata do au gabe pandita alani adong do Andreas ima cocokologi. Naro ise do Mesiasi. Siapakah Mesias itu? Didokon dison Mesias haruslah keturunan si Daud. Lapatanna Mesias harus orang Yahudi. Jadi molo adong do namandokon nunga tubuh Mesias di Sibolga. Porsiado hamu damang dot dainang. Hah? Porsiado? Daung. Jangan percaya. Ada orang Filistin mandokon Mesias. Daung. Ada orang dari seberang sana di luar Israel yang bilang saya adalah nabi, saya adalah yang melanjutkan, saya adalah. Jangan percaya. Mesias adalah
yang lahir dari keturunan Daud. Titik, tidak boleh ditawar-tawar dan tidak boleh dicocokologi. Kalau ada pikiran kita yang mau jadi nabi, yang mau jadi siapapun itu, tidak ada lagi. Mesias adalah Yesus Kristus. Dan dari sini ikon tababagasma parbinota taringotu naro mesiasi ise dosa sitong na Mesias. Dan siani boidohita mandokon bahwa marhite Mesias boihita mangatusi taringot do debata. Termasuk madisi ikon tapabagas ma parbinotoan taringot tu trinitas. Alai damang dot dainang molo guarna trinitas sipata hita molo manjaha teori, tidak usah terlalu pusing dengan konsep-konsep adong do di media YouTube kan, apalah itu konsepnya, wah ikon fatikwe, ikon Arianisme, wah loja mahita. Pokoknya semangat ni debata laho mambaen manang laho turun tu banua gijang tu banua toru ima na parjolo marhite Mesiasi. Yang pertama adalah songon semangat di pendidikan nama isi dodison guru. Adong dodison guru? Hah? Adong ahado moto ni pendidikan. Moto pendidikan apa? Hah? Ing ngarso sung tulodo ing madyo mangun karso tutwuri handayani. Jadi dari situ damang dot dainang semangat Tuhan itu ya seperti itu. Gak usah kita berbicara konsep, pokoknya semangat Tuhan untuk menebus dosa manusia yaitu dengan semangat itu, yang artinya ingarso sung tulodo berarti guru harus ada di depan, ing madio mangun karso berarti guru harus ada di tengah, sama-sama, sama rata. Tutwuri handayani berarti guru harus di belakang. Jadi dari situlah konsep Trinitas, semangat Tuhan untuk menyelamatkan manusia. Gak usah jauh-jauh lari konsep, wah pusing kita. Semangatnya seperti itu. Jadi dari sini kita bisa melihat damang dot dainang, kenapa Tuhan itu turun ke dunia ini menjadi Yesus, supaya ada yang menuntun kita. Supaya ada yang menuntun kita. Dan kenapa dia turun ke dunia ini dengan cara Roh Kudus? Supaya apa? Supaya ada yang mendorong, menyemangati. Dan dari sini kita bisa lihat kenapa Tuhan itu harus turun. Karena ketika Tuhan berada di atas, bangsa Israel telah gagal untuk menjalankan perintah Tuhan. Maka itu diturunkanlah Yesus Kristus. Supaya apa? Supaya dia bisa menyetir, membawa kita ke atas. Kuboto. Allah sudah turun ke dunia ini, maka tidak perlu, karena dia sudah terlihat dan dia bisa dilukiskan, maka kita bisa berimajinasi, kita bisa membayangkan, dan kita bisa turun Yesus Kristus tu portibion. Bagaimana kita meresponnya? Songonan di ayat 41 ayat itu. Bagaimana kita merespon? Kita sudah gagal kepada Tuhan, jalan kepada Tuhan, ima marhite dosa nadibahen halak Yahudi. Sekarang kita sudah dikuduskan
oleh Tuhan Yesus Kristus. Jadi dang alani hita gabe badia hita daung. Tetapi alani Yesus Kristus gabe badia do hita. Di sondo sada egaliter di hita halak Kristen. Nama lapatan di son dang adong bedana au dot hamu damang dot denang. Dang adong bedana parlado dohot hamu ruasi. Alaniaha alana sude yang sudah menerima baptisan kudus telah mendapatkan kekudusan dari Tuhan. Sudah mendapatkan kekudusan. Alani ido molohita mahatindakon haporseon ado na paragraf 40 didokon aporsea tu tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen nabadia. Halak Kristen nabadia. Kitalah semua di sini yang telah menerima keselamatan daripada Tuhan. Dang alani au pandita, dang alani parlado, sintua manang aktif di gereja daun. Tetapi semua orang yang menerima baptisan. Dang adong didokon disi. Molo adong didokon holan pandita do nabadia, berarti ikon diganti mai. Au porsiatu tondi parbadia jala adong sada pandita dohot sintua dohot parlado dohot akan aktif nabadia. Ribet Kristen itu kan. Jadi sude hita. Jadi tidak ada itu ikon mulu kan adong dua agama asing kan, mulu ikon dicium do supaya dapat pahala. Apa naro pahala semanjunta do. Itu kan? Itu kan? Tidak ada itu, tidak ada. Berkat turun dari Yesus Kristus kepada kita dan kita menjadi orang-orang yang kudus. Berbeda konsep agama kita dengan agama orang lain. Mulu halak Yahudi ikon marhite tangyang, marhite aka pelean, aka sudemai. Asa badia nasida supaya mendapatkan kekudusan. Kalau di Hindu supaya mendapat nirwana. Jadi harus berusaha manusia itu supaya mendapat nirwana. Makanya mulu dibereng hamudo damang dot dainang di YouTube orang Yahudi sampai songonon di tembok ratapan berdiri laumar tangyang itu supaya mendapatkan kekudusan. Apa hita daung alani di barat di bereng debata do hita manusia sudah tidak sanggup dan sudah gagal dalam melaksanakan perintah Tuhan. Makanya dia turun untuk mengkuduskan. Tinggal sikap ta imak sonari songon dia do hita lahu merespon jojo nai. Merespon keselamatan yang sudah diberikan. Mulu pandok di Paulus marhite terbukta di do kondisi kalau kalian sudah selamat bagi-bagilah kepada yang lain. Jangan dikantongi sendiri. Itulah pekabaran Injil, itulah bahasa sederhananya kenapa Paulus meminta kita supaya memberitakan Injil songon apostel. Orang yang sudah menerima berkat dari Tuhan harus memberitakan Injil. Kenapa? Karena kalau kita sudah mendapatkan keselamatan, bagi-bagilah ke yang lain. Itu aja simple. Simple do logika nikah Kristeno. Simple sekali. Jangan dibawa kantong. Jadi audang satulup mulu adong pandita manang adong isi namandokon kita itu ke surga itu tidak boncengan. Adong do kan? Iya do di bagi hamu. Iya kan? Mulai salah deh. Audang satulup. Justru kita harus boncengan. Kenapa? Kalau kita sendiri-sendirian, Tuhan akan melihat kita, oh berarti kau egois kau. Kau hanya memikirkan dirimu sendiri. Jadi ikon boncengan dohita supaya apa? Supaya kita saling membagi keselamatan. Jangan dikantongi sendiri.
Inilah konsep pekabaran Injil. Supaya nasida madapoton haluaon nasian debata. Jadi dengan apa kita lau mamaritahon Injil? Na parjolo ima mulu ngaporsia hita tu Tuhani ikon marparbue do hita. Ulan itu. Sebarkan senyuman. Sebarkan mulu adong na susah, apalagi na di huriaon urupi. Adong diakonia tapasahat. Itu dalan lahu mamaritahon Injil. Memberitakan Injil bukan olan sebatas tabuan Injil. Tu pajak do hita mulu bahasa Medan, pajak berarti pasar. Ke pasar kita tajaha ma bibeli dang songoni. Kalau itu kita sudah langsung diusir kita. Alai kita berikan senyuman. Asa tanda do hita halak Kristen. Asa tanda do di ugamona asing hita ngadapot kaluaun sian di bata. Simpel do Kristen. Karena songon dakdana kita mulu ngadapot hadiah berarti ikon las do rohana. Itu saja. Kalau dia tidak las rohana, dang marlas roha, songon jamita di minggu na lewat, berarti dia belum menerima keselamatan. Dia belum respon ma jojo ni nasian debata. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata nama rabangsa di Banua Gijang. Moleate di asidot holong ni roham. Allah di lekodo tuhami parsiajaran marhite hatam nabadiai lahu mangarade di harorom padua halion pargogoi hami Tuhan asalam porsia hami tuho Tuhan huhut marparbue di tonga-tongan ni huriam nang di tonga-tongan ni masyarakat suang songoni Tuhan pargogoi umahami Tuhan ruasmon HKBP Cawang ganup marsada-sada asalam tang haporsio nasida Tuhan lahu paimahon harorom Tuhan moliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus martang yang hami Tuhan. Jonjong mahita. Saat mapeletaun tuhara joni debata martang yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haruruan di saluhut seleon lehona dengan dot nasa uli basa na meliutus. Upasat hami ma sian lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupasya kami pelianon patimbulon harajaun mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang di selelehot mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manami dari Banua Gijang, saya pinar badia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malumum reham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami tugion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopokon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasorhon ma damena tutondim. Horas. Horas. Selamat hari Minggu, selamat Advent. Tuhan Yesus memberkati kepada kita semua dan juga yang di rumah yang menonton secara streaming. Shalom.